"Ang pohoro tongo," hwnwi saui bini takhuk bukhukno naisler khe, bo mwnago'-no tongkho. Takhuk bukhukno hamjaknai borok bo pohoro tongo. Abo twi bororokni thani mungsabo thutainani kwrwi. Takhuk bukhukno naislernai borok bo mwnago'-no tongo. Bo mwnakmao'-no himo. Bo boro thangwi tong, abo bo saui man ya. Haleluya. Nwng ang le a pohoro ba, a Khristo twi a pohoro chwng a hamjakmungo'-no tong lai anw. Khoroksa tei khoroksa khairok laimung, hamjak laimung, a kahamo tong lai anw. Naislermung, jolimung, obo le Soitanni oroni phaimani se. Hamya omo, chwng Soitanno kwplai khlai yaui Jisuni mung bai chwng mechenwi si rwlai anw. Haleluya. Naislermung borokno teibo hamya lamao tlango, phiya hamjakmung bebak hamyarokno hamjakmung bai kobolo. Haleluya. Chwng a pohor ba, chwng a Khristo twi a pohoro, chwng sal brum brum a pohorono bacha lai anw. Chwng yapri kwrak khe chwngsasa khe tong lai anw. Amen.